Үтүө күн буолуохтун, күндү мааны дьоно. Көрсүбэтэхпит иһин балайда өр буолла. Бүгүн эмиэ дьэ бу айаҥҥа сылдьаммын видео устарга сананным. Айан араастаах буолар, түһүүлээх-таххыылаах, араас киһи дьону-сэргэни кытта алтыһар, эйгэлэри көрөр, быһыы-майгы буолар. Манна барыта киһи санаатын хоту ардыгар буолбат. Онон айан умсулҕаннаах, онон айан киһини тургутар, туоххун-ханныккын биллэрэр аналлаах. Ол иһин даҕаны оттон өбүгэбит ай диэн тылтан айан диэн ааттаатаҕа. Бүгүн эмиэ оттон куруук буоларын курдук ис эйгэ туһунан кэпсэтиэхпит. Бу саха киһитэ бэйэтин арҕаһыттан тэһииннээх Айыы Хаан аймаҕа диэн ааттанан көхсүттэн көнтөстөөх, көҥүлгэ баҕалаах, көмүскэс күөннээх күн киһитэ дэнэн Бу орто дойдуга мутугунан быраҕар муҥур үөҕэ чыычаах кэлэн түннүгүнэн элэс гынан ааһарын курдук кылгас кэмҥэ олоҕу олорон амсайан ааһар кэмҥэ киһилии бэйэ бодону тардынан ол эрэн кыбыстан, саллан-толлон сылдьыбакка, холобура, өс хоһооно баар «Саха хааппат, ытхарбат» диэн. Ол аата нэгэй буол диэн буолбатах. Биһи өбүгэлэрбит куруук киһилии майгыны, киһи киһиэхэ үтүө сыһыанын, аһаҕас сүрэҕи куруук өрө туталлар этэ. Ол иһин даҕаны талгыска этэр буоллахтара дии. Нохтоллоох тойон сүрэххин арый, хайҕахтаах хара быаргын сымнат, сыалыһар быарыны сылаанньый, уоскуй, холкута, сымнаа, көхсүгүн кэҥэт, күүрэн хаалбыт былчыҥнаргын ыыт диэн. Орто дойду умсулхана, олоҕун умсулхана. Уонна ордук билиҥҥи кэм, дьэ, үүн, сайын тугу эрэ иһитис диэн улахан лозунг курдук төһө даҕаны да биһи бу олорор эйгэбитигэр идея суох буолуохтаах диэн эппиттэрин иһин ханна эрэ маннык кэлэн сабардаан күлүгэ даҕаны көстүбэт буолан баран үрдээх күүстээх күөннээх идеялар бааллар. Ол 90 сыллардаах оҕолоро киирбит киһи ситиһиилээх буолуохтаах тас эйгэҕэ киһи баай-дуол буолуохтаах, киһи дьэ дьонтон ордуохтаах диэбит курдук лозунг курдук сыыйа-баайа маннык өйбүтүгэр киирэн хатанан хаалбыт билиилэр олохсуйан хааланнар холобура дьон үтүө олоҕу кэрэтиһэн дуу, тыаҕа хамнас суох буолан диэн дуу куоракка киириибит уонна буоллаҕына ол куоракка киирэн баран астыммакка өссө били самореализация диэн ааттаан киин сирдэргэ дьулуһуубут, аны оҕолорбутун үөрэттэрэбит диэн ааттаан ситэ-хото, өйдөрө хойдо илик оҕолору граница таһыгар гын ыытан үөрэтэлээн, онтон оҕолор бараххаттар онно үөрэнэн хаалан баран дойдуларыгар төттөрү кыайан кэлэн онно төттөрү адаптацияламмакка бу ыарахаттары тулуйбат. Биллэн туран, оттон оҕо сылдьан атын сиргэ үөрэнэ барыы диэн бэйэтэ эмиэ тургутуулаах. Ол гынан баран буоллаҕына, биһиги олорор усулуобуйабыт, тыйыс дойду, Сахабыт сирэ. Бу кини дьиҥ чахчы сүрэххинэн-быаргынан таптыыр эрэ буоллаххына киһи таптаан олохсуйар, уутуйан тэнийэр сирэ буолар. Былыр ото Чыҥыс Хаан ол иһин соруйан тымныы тыйыс дойдуну талан, Монголияны, билиҥҥи Монголия сирин талан, онно сүрүн ставкатын, сүрүн киинин онно оҥорон ордуутун уораҕайын онно оҥорон, дьонун-сэргэтин онно тутан, атын омук араабытыгар ылларбакка, атын ситэ-хото илик итэҕэллэри ылыммакка манна олордуннар ханнык диэн үүннүү-тэһииннии сатаатаҕа. Билигин буоллаҕына дьэ ити өтөн киирбит ымсыырдыы үйэтэ диэн. Ол ымсыырдыы үйэтэ манна үчүгэй, манна чэпчэки. Манна чэпчэки эрэ диэн буолбатах, оттон манна эйиэхэ кыах баар диэн. Эн бэйэҕин көрдөрөргөр, бэйэҕин. арыйаргар кыах баар диэн онно ыҥырыыларын түмүгэр билигин холобура биһи аҕыйаатар аҕыйаан иһэбит. Ыччаттарбыт барыылара холобура дэриэбинэҕэ тиийэн баран ордук киһи оскуолаҕа киирэн бастыҥ үөрэнээччилэри көрдөххө ол эрэ экскурсовод баар буоллаҕына кэпсээтэҕинэ бу биһи оҕобут, бу кини билигин Москваҕа олорор, бу биһи оҕобут, дьэ бу билигин кини биһи Нью-Йоркка тиийбитэ, улахан ситиһиилэрдээх игин диэн хайдах оннук кэпсииллэрэ бу баҕар наһаа төттөрү санаалаах буоламмын эбитэ дуу атын дьон көрүүтүгэр диэн этэбин дии. Киһи кулгааҕын хайдах эрэ маннык таһынан киирэр. Киһи хайдах эрэ ылыммат. Тоҕо диэтэххэ, өскөтүн омук үүнэр-сайдар суоллаах-иистээх буоллаҕына, кини оҕолорун, ыччаттарын бэйэтигэр тута, бэйэтигэр тарда сатыыр оннук политиканы ыытыахтаах, оннук өйдөбүлү киллэриэхтээх этэ. Биһи буоллаҕына, били куруук буоларын курдук сырьевой придаток диэн курдук онно аҥардас ол айылҕабыт баайын эрэ буолбакка, айылҕабыт саамай сүрүн баайын, оҕолорбутун, ыччаттарбытын онно ыытаммыт, онно бэлэмнээн биэрэммит, бэйэбитин кытта сырытыннарарбыт диэн уон сыл курдук. Онтон кинилэр бараннар ханна эрэ ыраах эринэн тэлэһийэннэр дьол булаллар дуу, булбаттар дуу, ис эйгэҕэ онно болҕомто уураллар дуу, уурбаттар дуу. Онтон саха киһитэ буоллаҕына өбүгэлэрбит барахата куруук Бу киһи ис эйгэтинэн дьоллоох буоларыгар онно кыһалланна дьулуһа сатыыллар эбит. Ол аата биһиги бу ис эйгэ диэҥҥэ киирдэхпитинэ, манна киһи көрбүөччү хараҕа ичээн этэ диэн, ол аата чувствительность диэн билигин аныгынан эттэххэ. Уонна дьоҥҥо үтүө сыһыан диэн. Холобура, ньүдьү-балай сыһыан диэн баар, ньүдьү-балай киһи диэн баар. Үөрэҕэ суох иһин диэн ону кытта сыһыанныыллар этэ. Ол гынан баран кэнники көрдөххө, холобура, киһи бэйэтэ майгыта оннук буоллаҕына, ньүдьү-балай майгылаах буоллаҕына, хайа да бэйэлээх үөрэх, хайа да бэйэлээх билии-көрүү кинини өрө тардыбат буолар эбит. Хайа да бэйэлээх итэҕэл оннооҕор. Ол аата киһи бэйэтэ айылҕаттан хайдах эрэ онно ананан кэлэр дуу, киһилии сиэрдээх буоларга. Холобура, мин оҕо сылдьыахпыттан өйдөөн көрөбүн. Бу интеллигент диэн, куорат интеллигеннэрэ диэн этэллэр этэ урут. Онно биһи аймахтардаах этибит куоракка олорор обкомҥа үлэлиир. Онно киһи киирэн көрдөҕүнэ, онто кырдьык бу бэрээдэктээх дьон, ол гынан баран ис-истэриттэн интеллигент буолаллара тарбахха баттанар курдук буолааччы. Оҕо киһи хараҕынан мин оннук көрөр этим. Тоҕо диэтэххэ, дьиҥнээх интеллигент буолуу диэн, ол аата киһилии буолуу диэн мин саныахпар, ол айылҕа биэриитэ. Дьиҥнээх күүстээх буолуу диэн, дьоҥҥо үтүө сыһыан диэн. Ол гынан баран буоллаҕына, бу ньүдьү-балай дьоҥҥо түбэстэххэ, киһи хайдахтаах даҕаны эн үтүөтүк сыһыаннаһа сатаатаххына, ол дьон эйигин тэпсэн кэбиһэр. Оннук бэйэлэрэ били ньүдьү-балай буоланнар оннук айылҕалаахтар. Ол иһин буоллаҕына, сахаҕа өс хоһооно баар. Оннооҕор кутуйах үктээтэххэ чыып диир диэн. Дьэ бу биһи билигин хаама сүрүн өйдөбүлбүтүгэр киирэбит, билиҥҥи үйэ сүрүн өйдөбүлүгэр. Үтүө дьон кылгас үйэлээх буолаллар диэн этээччилэр үксүгэр. Онно мин көрдөхпүнэ буоллаҕына, үтүө дьон диэн биһи туттуна сылдьар били наар дьону хомоппотох киһи диэн, наар дьону били кыыһырдыбатах киһи диэн туттуна сылдьар дьону ону ааттыыбыт. Дьиҥинэн буоллаҕына үтүө киһиҥ онтон ыарахан кэмҥэ түбэстэҕинэ арыллан кэлэр бэйэтэ эмиэ айылҕалаах буолуохтаах. Бэйэтин көмүскэнэр эмиэ күүстээх күөннээх буолуохтаах. Будьар тыл эттэхтэринэ кини онно хөп буолан чэ бээ ити киһи инник диэн баран кэтэҕин көрдөрөн баран баран хааллаҕына бу киһини ньүдьү-балай дьон сэнээн киирэн бараллар. Ол иһин ньүдьү-балай дьон Чыҥыс Хаан ыйааҕынан, Одун Хаан оҥоһуутунан. Чыҥыс Хаан хайдах гынар этэй? Аан бастаан та киһилии кэпсэтиигэ ыҥырар этэ дии дьону. Сорохтор этиэхтэрэ да бу тоҕо Чыҥыс Хааны кэлин кэмҥэ эт-тээт буолаҕын диэн. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына бу биһиттэн чугас урулуу омукпут бастатан туран. Уоннаттан үс саха диэн этэбит дии. Үс саха диэн этэрбитигэр буоллаҕына бу сахалар үс сүрүн гаплогруппабыт. Манна Арийскай диэн баар, ити Пефилова суруйбут гаплогруппата. Хантан эрэ ыраахтан кэлбит дуу эбэтэр манна дьиҥнээх саха сиригэр олохсуйан үөскээбит дуу гаплогруппа. Кыайан иннэ-кэннэ быһаарылла илик гаплогруппа. Иккис була түүр омуктар киэннэрэ баар. Бу эмиэ төһүрдээх, күүстээх гаплогруппа уонна үһүс монголлар киэннэрэ баар. Бу монголлар киэннэрэ. Мин бэйэм киэммин ити ДНК-бын чинчийтэрэн көрдөрбүтүм монгол гаплогруппатыгар киирсэр эбиппин. Аҕам өттүнэн. Ону таһынан бу хотугу олохтоох омуктар гаплогруппалара бааллар. Ити курдук хас даҕаны маннык төһүрүн бу мин көрдөхпүнэ үс-түөрт гаплогруппа баар биһиэхэ сахаларга. Онно биһи сүрүн өбүгэлэрбит, эр киһи өттүнэн сүрүн өбүгэлэрбит бу Монголияны кытта, монгол омугу кытта улахан сибээстээхпит. Сорох дьоҥҥо ол сибээс суох. Сорох дьон буоллаҕына, били хааннара олох атын буолан, итини кырдьык тириилэрин таһынан истэллэр. Оннуттан биһи биири өйдүөх тустаахпыт. Бу хаха ханна үөскээбитэ диэн мөккүөр бөҕөтө ыытабыт. Мен холобура өбүгэлэрбинэн көрдөхпүнэ, ол аҕам өттүнэн кэлиилэр, ийэм өттүнэн мала манна олохтоохтор. Ону хайдах да гынар кыах суох. Ол хаанынан көрдөхпүнэ. Ол аата биһиги бэйэбит испитигэр эмиэ инник араас-араас суолларынан-иистэринэн кэлэммит холбоһоммут, хаха буоламмыт саха сиригэр олохсуйаммыт, хаханы төрүттээммит, төлкөлөөммүт олоробут манна. Инньэ гынан буоллаҕына, хаха кэлии омук диэтэхпитинэ эмиэ сөп буолар. Хаха олохтоох омук диэтэхпитинэ эмиэ сөп буолар. Ийэм өттүнэн холоро омуктаах олохтоох омук диэтэхпинэ мин сөпсөһөбүн, кырдьык оннук. Аҕам өттүнэн кэлии омук диэтэхтэринэ эмиэ кырдьык оннук. Тоҕо диэтэххэ мин хааммар баарын билэбин. Алтай сиригэр тиийдэхпинэ, Монголия сиригэр тиийдэхпинэ, кутум-сүрүн уһуктан урукку өйдөбүллэр тахан кэлэллэр. Ону хайдах да гынар кыах суох эмиэ. Ити курдук. Ол иһин буоллаҕына ити Чыҥыс Хаан олорон ааспыт олоҕо кини билиитэ-көрүүтэ уонна бу Сибиир, Монголия омуктарын түмпүтэ. Үүннээн-тэһииннээн оны аан дойдуга таһаарбыта, аан дойдуга аатырдыбыта. Бу кини мындыр өйүн, сахалыы улахан толкуйун көрдөрөр. Уонна оттон биһиги ылан көрөбүт дии, Чыҥыс Хаан историятын үөрэттэхпитинэ, сахалыы ааттаах дьон алыс элбэхтэр. Ити история өттүгэр наһаа охтон барбаппыт, иннэ киирдибит даҕаны мөккүөр бөҕөтө таххар, көрүү бөҕөтө баар. Ким били этэргэ дылы Ютубка ханнык ролигы көрбүтүнэн диэбит курдук. Дьэ ол иһин иннэ мөккүспэппит. Биһиги буоллаҕына баран истэхпитинэ урукку дьон уопуттарыттан биһиги сөптөөҕүн бэйэбитигэр ылыах тустаахпыт. Ол аата саха киһитигэр бу кэмигэр кытаанах буолуу диэн, кэмигэр чыҥыс буолуу диэн, кэмигэр холобура бу өйдөөбөт дьоҥҥо, ылыммат дьоҥҥо киһилии саҥа сүтэрбэккэ эрэ, дьоҥҥо өстүйэн барбакка эрэ, ньүдьү-балай быһыыга-майгыга тиийбэккэ эрэ, кэмэлдьини кэппэккэ эрэ киһи кытаанах буолар кытаанах буолара хайаан да ирдэнэр. Инньэ гымматахха тэпсиллэн хаалабыт. Холобура билигин биһиги баар балаһыанньаны көрөммүт, үрдэ оҕолорбутун, үрдэ элбэх оҕолорбутун, ыччаттарбытын сүтэрдибит. Ону улаханнык саҥарар манна бу социальнай ситимнэр нөҥүө киһи улаханнык саҥарар, тугу да этэр кыаҕа суох буолан баран, иннибитин-кэннибитин аҕыйах ахсааннаах омук буоларбыт быһыытынан көрүнүөх тустаахпыт. Иннэ биһиги чөмчөкөлөрбүт, салайааччыларбыт хайаан даҕаны иннэ туора быһаарыныы ылынаннар кистээн дуу, биллэ-көстө дуу, кэпсэтэн-ипсэтэн дуу, санааны тиэрдэн, ылыннаран, оннук эттилэр да онон бүттэ диэн буолбакка, биһиги билигин бу омукпутун хайдах гынаммыт тыыннаах хаалларабыт диэн оннук ыйытык күүскэ турар кэмигэр олоробут. Билигин ыһыктынан кэбистибит. Ээ чэ, хайдах буоларынан буоллун диэммит оннук санааны ылынныбыт даҕаны бүттэ. Биһиги көлүөнэ илиибитин маннык ыһыктан бистибит даҕаны бүттэ, эппэт, тыыммат, саҥарбат, иҥэрбэт буоллубут барытын чэ, чэ ол мин эппитим диэхтээн диэммит. туораан биэрдибит даҕаны бүттэ. Оччоҕуна оттон уу хайысхатын быһыытынан билигин бэйэтэ барбытын курдук баран, олох эмиэ ол курдук устан, таах дьаалатынан ыытан кэбистэхпитинэ, бу охсуһуулаах, этиһиилээх орто туруу бараан дойдуга маннык омук кэлэн олорон ааспыта диэн Онто кэпсээҥҥэ эрэ хаалар кэрэгэй, кэскиллээх буолан хаалыахпытын сөп. Ол иһин биһиги сирэй-харах анньыспакка бэйэ бодобутун тардынан, онно буоллаҕына аан бастатан туран духовнай культура диэн мин саныахпар киһи баарын тухары үүнүөхтээх, сайдыахтаах. Нүдьү-балай туруктан хайаан даҕаны киһи таххар арыллар. Бу сахаҕа арыллыы диэн наһаа үчүгэй тыл баара. Арыллан, айылҕатын өйдөөн, быстах кэлэн ааһарын өйдөөн, ол гынан баран бу орто дойдуга олорон ааһар кэмигэр кэлэр көлүөнэ иннигэр, кэлэр кэскилин иннигэр ытык иэстээҕин, бу олорор дойдутун, сирин-уотун иннигэр, бэйэтин дьонун, норуотун иннигэр ытык иэстээҕин өйдөөн, хайдах эмэ гынан дьэ бу аҕыйах кэмҥэ олорон ааһар кэмҥэ элбэх харчыны эрэ өлөрөн, хайда эрэ гынан элбэхтик уоран-талаан биллибэтинэн-көстүбэтинэн оннук сылдьан ааспыт киһи диэн бу тастан киирии өйдөбүл буоллаҕа дии. Онтон саха төрүт өйдөбүлэ киһи киһитэ буолан бу үрдүккэ таххан айыы киһитэ буолан маны буоллаҕына билигин аныгы дьон хайда эрэ чэ этиллэн-этиллэн бу нууччалыы эттэххэ рядовой тыллар курдук образнай туора маннык рифма курдук истэр буолан хааллыбыт. Ол куһаҕан. Тоҕо диэтэххэ бу дириҥ өйдөбүллээх тыллар. Ону кэнниттэн кэлэн өйдөөн дьон муҥатыйар, кэнниттэн кэлэн өйдөөн дьон ытыыр-хоҥуур дьоло суох бу орто дойду олоҕун түмүктүүрэ элбэх. Тоҕо? Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына, сүрдээх судургутук оҥорбут олоҕу айылҕа. Киһи сүрэҕэ арылыннаҕына, дьоҥҥо итэҕэйдэҕинэ, дьонноох буоллаҕына, төрдүлэ уустаах буоллаҕына, оччоҕуна кини дьоллоох буолар. Ханна эрэ атын дойдуга тиийэҥҥин соҕотоҕун толугураан хааллаххына, оттон эмиэ дьоннонуоҥ, эргэлэниэҥ, биллэн туран. Табаарыстардаах буолуон, доҕоттордоох буолуон, атастардаах буолуон, ол гынан баран, көрөбүн ээ мин бу айаҥҥа сылдьаммын хайдахтаах курдук бу араас омуктар эрэйдэнэллэрин. Тоҕо диэтэххэ, суураллаан хаалыы баар. Төрүт киһи бэйэтин төрдүн-ууһун сүтэриитэ баар. Аймах аҥаҥ арахсан хаалыыта олус элбэх. Ону айылҕа сокуона сүрдээх судургу. Бэйэҥ хаан аймаххар эн сүрэҕиҥ күүскэ арыллар. Бэйэҥ чугас дьоҥҥор, урууларгар онно сүрэҕиҥ күүскэ арыллар. Ону таһахалар биһиги төһө даҕаны бу араас сиртэн кэлэн холбосторбут, бары аймахтыы, бары уруулуу дьон буолуп. Ханан эрэ эргитэн аҕаллаха аҕыйах буоламмыт син биир ханна эрэ тиийэн өбүгэлэрбит холбоһон хаалаллар. Мин ол ДНК-бын оҥотторбуппар сүрдээх элбэх маннык испииһэк аймахтарыҥ диэни биэрбиттэрэ саха дьонум. Бу эн хааҥҥынан аймах дьоннор. Ол өссө хааннарын туттарбыт эрэ дьон буоллаҕа дии. Ону таһынан төһөлөөх элбэх киһи хаанын туттарбакка аймахтарым, урууларым сылдьаллара буолуой. Ону бэйэбит биһи өйдөһөн кулар клановость диэни ити түүрдэргэ баар. Ону сөбүлээбэттэр дьон. Мин саныахпар ити клановость диэн бэрээдэктэннэҕинэ киһи холобура дьиҥнээх бу сыал туһугар сөпкө бэрээдэктээн дьону миэстэтигэр туруортаан оннук ылан дьаһаннахха, дьиҥинэн куһаҕана суох. Тоҕо диэтэххэ, бэйэҥ дьоҥҥун син биэрэн өрө тардыахтааххын. Ону була сорох омукка төттөрү өйдөбүл бар. Бей своих, чтоб чужие боялись диэн өйдөбүл. Бэйэ дьонун ылан уокка умсаранньыы. Тоҕо диэтэххэ, онно үөһэлэр эппиттэрэ. Онтон үөһэттэн ыйаах кэлбитэ. Инньэ гымматахпына бу олорор кириэһилэбиттэн матан хаалыам диэн тутах өйдөбүл. Ол буоллаҕына үйэлэргэ суураллыбат хара мэҥ буолан хаалан хаалар. Саха дьоно ону умнубаттар. Онно хааҥҥар киирэн онно олохсуйан хааллаҕына кырыыс буолан кэлэ турар буоллаҕа дии. Ону кылгас өйдөнөн иһэбит. Сүрдээх кылгас өйдөнөн иһэбит. Ол иһин кыайан өйдөөбөппүт. Ону кэмиттэн көрөн киһи бурдук кэмиттэн көрөн киһи имигэс буолуохтаах. Кэм-кэрдии хайа өттүгэр халалыннай? Билигин хайдах буоллай? Хайа эрэ кэмҥэ, биллэн туран, Бу өттүгэр бардыҥ, хайа эрэ кэмҥэ өпкө көрөҥҥүн алыс наһаа буолаары гынна диэн алыс наһаа таһынан тохтоору гынна диэн тохтотор эмиэ өйдөбүллэр. Ол аата киһи бу айылҕа хаамыытын быһыытынан баран иһэн баран иһэрэ Һин биир хотугу үрэхтэр курдук ордук манна киириилээх-тахсыылаах буолар. Уларыйа турар кытыллардаах, уларыйа турар үөстээх. Ону сөпкө өйдүөхтээхпит. Уонна өссө төгүл этиэм этэ, бу дуоһунаһыттан тутулуга суох, ким тугу дьарыктанарыттан тутулуга суох, үүнэргэ-сайдарга дьулуһуох тустаахпыт. Бэйэни арыйарга, айылҕаны, киһи бэйэтин айылҕатын арыйарга. Тоҕо диэтэххэ, бу саха киһитэ олох үчүгэй маны кырыыламмыт алмаас таас курдук, бриллиант курдук. Иһигэр сүрдээх элбэх күүс сылдьар. Ону буоллаҕына бобуу-хаайыы маннык алыс элбэх инньэ гынан туттуна сылдьабыт. Ону босхолоон, бу духовнай культура диэнинэн босхолоон ыытан истэрбит биһиги сүрдээх бу бэйэбитигэр хөрү-хөп ахсааннаах уонна самодостаточнай диэн аныгылыы эттэххэ. Бэйэбит сирбитин-уоппутун, бэйэбит киин куораппытын, бэйэбит олоро сирдэрбитин наһаа үчүгэйдик оҥостон, дьаһанан хайдах эрэ олохтон астынар, дуоһуйар кыахтаах буоларга туох барыта баар дигинэ. Онно, онно биллэн туран биһи үөрэниэх тустаахпыт. Айылҕа эрэ биэрбитинэн буолбатах. Ол үөрэнэрбит диэн кут-сүр үөрэҕэ. Ол киһи сөпкө эттэ дуу, бу киһи сыыһа эттэ дуу диэн бэйэҥ кырдьыккын искиттэн дьалкытан арыйан таһаарыы уонна холку, киэҥ буолуу, күүстээх буолуу диэн. Ол онон биһиги халайтаран олордохпутуна, оччотугар дьэ кырдьык биһи бу кэлэн иһэр кэмнэргэ киирэн-тахсан, хайда эрэ бэйэбит оннубутун булан, өлө-сүтэн биэрбэккэ, өксүкүлээх эппитин курдук өлөрө да сатаабыттарын иһин өлбөт үөстээх буолар этибит диэн, тимирдэ да сатаабыттарын иһин тимирбэт оҥоһуулаах буолар этибит диэн. Ол оннук буолуохтаах буоллахпыт. Олох диэн туруулаһыы, олох диэн охсуһуу, бэл диэтэр тыаҕа үүнэн турар холкутук, чуумпутук үүнэн турар мастар кытта охсуһа тураллар. Күнү былдьаһан охсуһаллар, сиик былдьаһан охсуһаллар. Ол аата охсуһуу буолла да эн күүрэ сылдьыахтааххын диэн буолбатах. Охсуһууга эн холку туруктаах киириэхтээххин. Ол охсуһуу диэн буоллаҕына ити билиҥҥи аныгы олоххо метафора курдук, ол аата дьүһүйэн этии курдук. Ол аата биһи ону сөпкө өйдөөммүт, сөпкө ылынаммыт, ол кутуругунан охсуһа барбакка, кыһыл тылынан киирсэ барбакка, бэйэ олоҕун оҥостон, бэйэ олоҕуттан астынан, онтон саҕалаан, онтон үүнэн-сайдан киирэн бардахпытына, дьэ оччотугар биһиги кырдьык кыаҕырыа күүһүрүө этибит. Уонна да кэнники кэмнэргэ өйдөөн көрөбүн урут уонча сыллааҕыта айанныы сылдьаммын ыраах сиртэн хахам сирин көрдөхпүнэ күүс кэлэр этэ. Билигин буоллаҕына хайда эрэ ол күүс уҕараан хаалбыт курдук. Хайда эрэ тулаайахсыйыы, кураанахсыйыы тыына кэлэн эрэр курдук. Ити сүрдээх дьулаан, хайда эрэ минтэн дьулайабын сүрдээхтик. Урут мин холобура ханна да тиийдэхпинэ Алтай буоллун, Тыва буоллун, Монголия буоллун, онтон тиийэн бараммын маны чарапчыланаммын бэйэм дойдум диэки көрдөхпүнэ, сүрдээх улахан маны күүс уонна бөҕө аар баҕах сэргэ курдук улахан тыын кэлэр этэ. Билигин буолла хайдах эрэ ол тыыммыт ордук субураан хаалбыт курдук. Ол иһин биһи толкуйданыах тустаахпыт. Наһаа бэрт былдьаһыыга бардыбыт дуу, наһаа бэйэ эрэ иннин көрүнүүгэ бардыбыт дуу, наһаа мин эрэ диэн, мин эрэ эппитим сөп диэммит, онон халайтарабыт дуу, хайдах дуу, дьэ туох эрэ уопсайынан сыыһалаахпыт кэнники кэмҥэ. Эбэтэр миигин эрэ тыыппаталлар ханнык диэн бүгэн хааллыбыт дуу, мин оҕолорбун эрэ хомуйан илдьэ барбатыннар диэммит саһан хааллыбыт дуу. Уопсайынан туох эрэ баар. Ону мин саныахпар оттон көрбүөччү харахтаах, ичээн эттээх саха аймах булан көрүөҕэ. Наһаа бүрүллэн, наһаа сабыллан хаалбатах буоллахпытына, наһаа аныгылыы тыыннанаммыт, наһаа ол хачча эрэ иннигэр харбалаһаммыт, наһаа ипотека эрэ төлүүр иннигэр умса төннө түһэммит, бэйэбитин умнан биспэтэх буоллахпытына. Толкуйдуон хайын хас биирдиибит бу бэйэбитин көрүнүөххэйин. Күүһүрэн кыаҕыран иһиэхэйин, сирбитин-дойдубутун иччилиэхэйин. Уонна оттон күүспүтү ырабытын бу симэлийэн хаалбат туһугар, очурга оҕустараммыт охтон хаалбат туһугар онно ууруохайын, онно аныахайын. Этэҥҥэ буолуоҕуҥ.